El recto femoral. El recto femoral tiene su origen en la espina ilíaca anteroinferior y surco supraacetabular del ilion. Se inserta en la base de la rótula mediante el tendón del cuádriceps y su trayecto va descendiendo verticalmente por la parte anterior del muslo, formando parte del cuádriceps femoral. El vasto lateral. Tiene su origen en el trocánter mayor y labio lateral de la línea áspera del fémur. Se inserta en la base de la rótula mediante el tendón del cuádriceps. Tiene su trayecto ubicado en la parte lateral del muslo y contribuye a la extensión de la rodilla. El sartorio. Tiene su origen en la espina ilíaca anterosuperior. Se inserta en la cara medial de la tibia, en la pata de ganso. Su trayecto va cruzando oblicuamente el muslo desde la cadera hasta la rodilla, siendo el músculo más largo del cuerpo humano. El vasto medial. Tiene su origen en la parte inferior de la línea interocantérica y línea espiral del fémur. Se inserta en la base de la rótula mediante el tendón del cuádriceps. Tiene su trayecto situado en la parte medial del muslo, ayuda en la extensión de la rodilla. En la parte posterior del muslo está el bíceps femoral, la cabeza larga. Tiene su origen en la tuberosidad isquiática del isquion. Se inserta en la cabeza del peroné y su trayecto es descendiendo por la parte posterior del muslo, lateral al semitendinoso. El bíceps femoral, la cabeza corta. Tiene su origen en la línea áspera del fémur. Se inserta en la cabeza del peroné y su trayecto va uniéndose a la cabeza larga antes de insertarse en el peroné. El semitendinoso. Tiene su origen en la tuberosidad isquiática del isquion. Se inserta en la cara medial de la tibia en la pata de ganso y su trayecto va descendiendo medialmente al bíceps femoral con un tendón largo y delgado en su porción distal. Y el semimembranoso. Tiene su origen en la tuberosidad isquiática del isquion. Se inserta en el cóndilo medial de la tibia. Su trayecto va ubicado profundo al semitendinoso con un vientre muscular ancho y aplanado. En la región anterior de la pierna tenemos al tibial anterior. Tiene su origen en el cóndilo lateral y 2/3 superiores de la cara lateral de la tibia. Su inserción está en la base del primer metatarsiano y cuneiforme medial. Su trayecto va descendiendo por la parte anterior de la pierna, lateral a la tibia. El extensor largo de los dedos. Tiene su origen en el cóndilo lateral de la tibia y cara anterior del peroné. Su inserción está en las falanges medias y distales de los 4 dedos laterales. Su trayecto va descendiendo por la parte anterior de la pierna, lateral al tibial anterior. El peroneo largo. Tiene su origen en la cabeza y 2/3 superiores de la cara lateral del peroné. Se inserta en la base del primer metatarsiano y cuneiforme medial. Tiene su trayecto descendiendo por la parte lateral de la pierna, pasando por detrás del maleolo lateral. Región posterior de la pierna. Está el gastrocnemio. Tiene su origen en el cóndilo medial y lateral del fémur. Se inserta en la cara posterior del calcáneo mediante el tendón de Aquiles. Su trayecto forma la parte superficial de la pantorrilla con 2 cabezas que se unen en un tendón común. El soleo. Tiene su origen en la cabeza del peroné y línea del soleo en la tibia. Su inserción está en la cara posterior del calcáneo mediante el tendón de Aquiles. Su trayecto está ubicado profundo al gastrocnemio con un vientre muscular ancho y plano. El músculo articular de la rodilla. Tiene su origen en la cara anterior del fémur, por debajo del vasto intermedio. Se inserta en las bolsas supralaterales de la articulación de la rodilla. Su trayecto es pequeño debido a que es del músculo que eleva la cápsula articular durante la extensión de la rodilla. El popliteo. Tiene su origen en el cóndilo lateral del fémur. Su inserción es en la cara posterior de la tibia, por encima de la línea del soleo. Su trayecto va cruzando oblicuamente la parte posterior de la rodilla, formando parte del suelo de la fosa poplitea. El tibial posterior. Su origen está en la cara posterior de la tibia y peroné y membrana interósea. Su inserción está en la tuberosidad del navicular y cuneiformes. El trayecto va descendiendo por la parte posterior de la pierna, pasando por detrás del maleolo medial. El flexo largo de los dedos. Su origen está en la cara posterior de la tibia. Tiene la inserción en las falanges distales de los 4 dedos laterales. El trayecto desciende por la parte posterior de la pierna, pasando por detrás del maleolo medial. El flexor largo del dedo gordo. Tiene su origen en la cara posterior del peroné. Su inserción es en la falange distal del dedo gordo. Su trayecto va descendiendo por la parte posterior de la pierna, pasando por detrás del maleolo medial. El peroneo corto. Tiene su origen 2/3 inferiores de la cara lateral del peroné. Su inserción está en la tuberosidad del quinto metatarsiano. Su trayecto es descendiendo por la parte lateral de la pierna, pasando por detrás del maleolo
mámilo lateral. Extensor largo del dedo gordo. Su origen está en la superficie anterior de la mitad inferior del peroné y membrana interósea. Su inserción está en la base de la falange distal del dedo gordo. Su trayecto está ubicado entre el tibial anterior y el extensor largo de los dedos. Su tendón pasa por debajo del retináculo extensor y se dirige al dedo gordo. El tercer peroneo. Su origen está en la parte distal de la cara anterior del peroné y membrana interósea. Su inserción está en la base del quinto metatarsiano. Su trayecto va desde el músculo inconstante situado en el compartimiento anterior de la pierna. Su tendón pasa por delante del malleolo lateral hacia el dorso del pie. Extensor corto de los dedos. Su origen está en la superficie superolateral del calcáneo, en el ligamento talocalcáneo interóseo y retináculo extensor. Se inserta en los tendones del extensor largo de los dedos para los dedos segundo a cuarto. Su trayecto va en el músculo delgado en el dorso del pie, que se divide en tres tendones que se unen a los del extensor largo de los dedos. Extensor corto del dedo gordo. Su origen está en la superficie superolateral del calcáneo. Se inserta en la base de la falange proximal del dedo gordo. Su trayecto va desde un pequeño músculo en el dorso del pie que se dirige directamente al dedo gordo. Flexor corto de los dedos. Tiene su origen en la tuberosidad del calcáneo. Se inserta en las falanges medias de los dedos segundo a quinto. Su trayecto es en el músculo superficial en la planta del pie que se divide en cuatro tendones que se insertan en los dedos correspondientes. El flexor corto del dedo gordo tiene su origen en la superficie plantar del cuboide cuneiforme lateral. Se inserta en ambos lados de la base de la falange proximal del dedo gordo. Su trayecto va en la planta del pie que se divide en dos vientres musculares que se insertan en la base de la falange proximal del dedo gordo. El abductor del dedo gordo tiene su origen en la tuberosidad medial del calcáneo. Lado medial de la base de la falange proximal del dedo gordo es donde se inserta. Su trayecto está en el músculo superficial en la planta del pie que se dirige a lo largo del borde medial hacia el dedo gordo. El abductor del quinto dedo tiene su origen en la tuberosidad lateral del calcáneo. Se inserta en el lado lateral de la base de la falange proximal del quinto dedo. Su trayecto es en la planta del pie que se dirige a lo largo del borde lateral hacia el quinto dedo. Y los lumbricales del pie tienen su origen en los tendones del flexor largo de los dedos. Se insertan en las expansiones extensoras en el lado medial de los dedos segundo a quinto. Y su trayecto es en la planta del pie que se sitúan entre los tendones del flexor largo de los dedos y se dirigen hacia los dedos correspondientes.